dumelang thobela re a lotse go tle mo lebogetseng le go theletša le le gona nna ke Mankoko Baby e re ke go botse ye ke taba ya ka le Mankoko Baby mo e leng gore wena ke timela dikgokaganyong tša ile go ka moka tša Thobela FM go dumola go YouTube o ipsine ka yona ke a tseba re gona bele kone ba o theletše le gona mo seale moyeng ke tshwanelo dira ka yona tsela eo le tšotlhe tše re ka bang dirišetše re fetile go tšona di se ka go hlaya ya o ipsine se lebale go subscribe nna le kgone ke na le mang ka baka la gore ke na le mosadi wa reng wa tseba Mankoko go na le bana ba bantši ba reng ge ba re bona re tswela pele ka bophelo ba nagana gore re hweditše dilo di dutše goba mohlomong gore ne humana dilo di itiragala e le moretha o itirela ga go bjalo a ba tseba gore re fetile maemong a mafe ka baka la gore nna ke le bjalo ke mosadi o e leng gore ke phailwe thito ka kgang ka bedi ke mosadi o e leng gore ka gare ga malwetse e leng gore ge nka re ke a bala nka se fetse e fela o eme ke mosadi ko mo botse ke be ke re gane ke mama go Lili a ra wa tseba Lili ko mongwe bana ba ka ba leng gore ke no ba no ikholetša bona go Facebook ka mo go di ka go mo godisha ka polelo ka mo mohlahla le tše ka moka mosadi o ke mang ge se Esther monareng yo mosadi mo botse dumela my queen nna wa tseba e re ke botse ba bogedi le betheletse gore ke le ge ke bolela le wena la mathomo wa re dumela my queen ka re yo mosadi o a sanka ka bolela le wena wa se re my queen tlhompho yeo ai ke a ileboga ke kgentšha ka wena go leboga nna my queen. The reason why ke re my queen is because of le nna my crown was fixed by another woman, another queens. kore basadi ka nnete a re lokišeng banna di-crown tša basadi ba bangwe ba leng kgausi le rena re se ka re ge re bona go na le Esther goba Mankoko dilo di sa mosepelele ra mo phaela kua thoko a re mo tshware ka letsogo re tlhetlhelele napa gore botse gore Esther monareng ke mang ka baka la gore nna tše ke di tsebang ke tše ke fetsang go di bolela Esther monareng ke mme wa dingwaga tse 49 o tswang ko motseng wa Moretele, the northwest of Hammanskraal. Ke godile ke le ngwana bo 7 ka mo lapeng ke last born ya kwa Monareng. Ke ngwana wa Anna le Jacob Monareng. Ke tsene sekolo sa ka hona ka ko Moretele, even though the journey ya education wasn't easy, but ibile leeto le leng gore modimo ntsa ntlhatlha mo tseleng ka mo hara family e leng gore ke nna salang ka gona gore ke emelele ke ipotse gore ke batlo bona ke feditse sekolo ka mohara lapa la ko hae. I need to break the chain ene ke bona yetsahala ke ile ka nyalwa ke na le bana ba bararo wa moshimane le wa banyana ba babedi. My sister passed away ka car accident ba nna ko Zimbabwe ke re la tseba Zimbabwe ha ena di road accident fund ha ena next, so I had to adopt them legally bana ba auswaka na ba o mong na le 4 o mong a le 14 but today ba godile ibile wa 4 years o graduateile. Okay, o le ke ile ka nyalwa gore a o sa nyetšwe gone bjale. No, I'm a divorcee. Okay. A divorcee with a smile. Go leng ga go le bana ba geno ka baka la gore wena o wa mafele le go bile bjang? No go le boima. Rona re godisitse ke mme o na sa kgone bereka. Our father passed away ka 1984. Nna ne ke sa lo monyane ka 84 ne ke na le king 8 years nearly July ka September ne ke tshwara 9 years. Ne ke sa lo monyane and ne ke le last born. So re hodile boima se Mankoko mo e leng hore no ho fitla mo e leng hore wa bona di thoughts tsa legapo ne re kra re sheba ka tsona, and it's not because of re rata ele because of no go le boima mma na sotleha o mmona motswadi ha wa sotleile mo moyeng a fetsa ebile ile motho ana le anger a o manya a rogana e se taba ya hore wa irata ntho ile because of hana sa ka re fang sona rona re batla ko yena. So aka ba le leeto le monate, and ka 1985 ka rapiwa hona ka marantlu ya ko hae after my father a tlhokofetse ke one of the family members. O mo tsebang? Yes o ke mo tsebang, and ka the age of 15 no I'm lying, on the age of 14 I was also raped. Ke tswa choiring at Lepentep ne ke rata gospel thata ke le motho a ratang ho bina, so ne ko opella choir ya hona ko hae. So the guy o ntse re ke tsamaya le friend ya ka re tswa choiring re ya hae re le haufi bile le hae, and then ngwanyana o la rena o tshabile lo ya ko hae ayo ba bolella what happened. So he raped me for no utjera sepela le wena ntate, he raped me for a whole night ka sethunya, and tshepisa le hore once mistake o tlo mpolaya a nlahle ko nokeng ya Moretele river, which is not far from is our village, a river, you know. So leto la ka la ba bobebe ko sekolong ke enda pile ke fetsa ke lose concentration, ke fetsa ke le ngwana o leng hore o we khethile mo baneng ba bang
ha o sa gona le go bapala le bana ba bang. a o sa kgona gore o ka tshameka le bana ba bang tsatsi le leng still hape ka re ko tshameka le bana ba bang ko family e nngwe ya rona gona ko hae still ka rapiwa hape. Yo. So ke gola ka nthoela ya gore is this a curse or ntho e ke godile ke le ngwana o bonagalang a le bjang gore ebe nna mo hara bana ba bang ke rapiwang kapa ho na le ba bang ba rapilweng mara ba didimetse na. Go fitla ka nako o jang sport sa go bolela ka nako o sa lo monyane a sanka wa nagana go botsa mama Ke go ba go botsa try motho mongwe ga o se le wena ka baka la gore ba o tshepiše gore ba tla go bolaya. ke lekile o bua mengwahe nna re hodileng ka yona no se easy ho utlwellwa ha e tshwane le ya rona ya hona nong nna hona nong he ngwana a bolela ka ba ngwana neighbor e ka ba ngwana fela wa ko kae ke a utlwella mara rona ho thoma o bolela gore mamang a robala before tlo felletsa setse o ruhiwa o itseng ka marobalo wena o itseng ka dikobo wa bona ka ntonya gore mamang o robetse le nna ha ba utlwelle until o felletse sentence ela ya hao o kgona ho bolela gore mamang o robetse le nna ho thoma fela mamang o robetse o itseng ka dikobo wena wa bona napile re felletsa re pallwa ke hore o ka bolela mara ya nkutlwisa botlhoko thata mo bophelong nkutlwisitse botlhoko sese ya hore ke rapiwe the whole night o ska ba le motho ko hae wa mpatlang ba se ka nyaka o tseba gore ngwana o reng a sa boe gae ho ska ba lwa makalang gore ka re batho ba botlhe ba buile ko choireng o yena why a sa boa choireng ene o bolela ka batswadi ba gago ba madi ka nako o apere uniform ya choir ke Sunday Monday o tshwantse o ye sekolong ga o na le motho wa letsang nakana or wa tsamayang ba tsamaye ba batle ba itse gore o kae mara ho bua instead of o thoma gore ke nyaka go bua gore what happened o bitsiwa ka seaka o iputsa gore ke seaka bjang ke tlhaka mara kotsi e kana ba ka ba feletse ba go bethela gore o tswa kae mola ba sa go dumele gore o o bethiwa ntse o hobetse then o bethiwa ntse o hobetse instead of o butsiwe gore o tswa kae what happened o kgona o tlhalosa o attack-iwa ka mo tshwantseng o kry protection ka mo teng you end up o didimala ka ntho e leng gore ya o imela ga ona motho o kgonang go bolela le yena nako o gobetse. You can imagine an anal sex ka age yona eo ha o itse lo itse dilo tse motho na o etsisa tsona ha o di itse lo itse go katelwa dilo ka mo molomong ha o di itse dilo tseo mo bophelong motho a gore a kitse gore nka e beya gore motho hola nang phetositse eng for that night for those hours. Napile o bolo monyane ka yona tsela ye go sena motho ya ke mešeditseng go theletša o ile wa kgona go ya bookelong go ba mohlomong tleliniking clinicing a ba kgona go lemoga ka taba tsa bo di-rape and eng ke ile ke bleeder e ba taba tsa bo di-menstruation pain ba itsea gore ba mphatsa gore ke di-menstruation pain eng wa se ba tlhalosetse gore go diregileng. I was scared because o mpoleletse gore if nka bolelela anyone o tlo mpolaya mara ne ke ipoditse gore le ga ka mpolaya ke boleletse ko gae ya ona bothata kore ka gae ke bona ba sa nyake go go theletša ka tlhoka ba ka nkutlwelela. Okay, leeto la gago la sekolo napile ka morago ga tšoka mo ka lababe ka bala gore bo palela ke go bapala le bana ba bang ke godile ke le ngwana o ileng a ba le sebane le kewa and ha ke ntse ke hodile ke thomo le moha gore pila go wa hola haka go khositse ke dilo tsene di iragala mo bophelong bo baka tsona di rape tsela dithohako tseo dilo tse tsotlhe tsene di iragala ke tsona tse ding khoseditseng epilepsy and ke hodile ke le ngwana o nang le bolwetse ba tsebe ba le ba o tsamala di o korabile go bokanna le ke dintšhi mo tsebeng so he ke ntse ke le one kwana ne ke tsa operation ya tsebe this year yes ka ije ke le mo yona go tloga mo ngwageng e mekae since ke gola ntse ke le jwalo go utlwa ka tsebe one. Okay, napile nna le wena re le ge re boledišana wa bolela ka mokgwa e leng gore o gotse ga boima ke ka fo e leng gore kudu ge re lebelela tabeng ya lephelo gona go boima le go feta ke tsopotse gannyane ditlhotlo tse e leng gore kopane le tsona tša malwetse ke a mafa e leng gore ka gare ga ditsebe le tše ka moka o kopane le ona go mo a mangwe o kgonne go tsena ka gare ga dikaro o tshwana le ka mokgoreng operation o e dirile bolwetse bo bontshwentseng thata mo moyeng ebile bona bo baoa ba sebane because ne bo ntlhabisa khala bo nketsa ke be le low self esteem ka re ho tsoga o kra o kgobokanetse ke batho and ba bang he ba bua wa ba utlwa gore ba reng and mafoko a teng ka re le gore ha monate ya re hentse ke hola hape
ka faila Sesimankoko, ka faila Modimo. That is why buka ya ka kere he pulled me out. Ka faila Modimo because ke ile ka leka go commit suicide ka baka la tshokolo. O e kwa re o Ke imetswe. utlwa gore ke imetswe, ka nwa di-tripling, ka di-overdose, ka end up ke tswa sepetlele. Mara ke sa ngwala lengwalo ke re ba tla sala ba bona gore ba tla nagana gore ke bolaile ke eng. So sekolong go bile boima, ba ba tseneng le nna sekolo ba itse boima bone ke le ka mara bona. Me ke kgona gore ke ntse mo tafoleng bolwetse bo bong attack ka nako ya dithuto, tshwantse ba nrwale ba nkise hae. Mara ka hapeletsa Sesimankoko ka re ho ba le ngwana at an early age of 17 ka boa hape ka boela sekolong. Ka ipotsa gore ke ilo fetsa marematlong, and ka ipotsa fela gore ke tlo breaker chain e ya ka mo hae ya gore bana ba ka mo hae ba ska fetsa marematlong, ba botlhe ba ba tsamaye ba nyake mebereko just because of tshokolo. Ka ipotsa fela gore ke tlo make sure mara ke sa itse gore ko thoma kae. Ke he ke tlo nyalwa at the age of 24. He ke nyalwa at the age of 24 ha sanka ha ba bonolo. O nyetse ke papa go ngwanong? Ke nyetse ke papa go bana ba babedi. Okay. Yes. Papa go ngwana wa mathomo o ile nkhirela ditsotsi. Bothata? Ba tsena go hae ka dithunya. Ile re le bakang? Ngwana. E re ge re baka ngwana gore ha ba tlo support-a ngwana, ha ba tlo tsaya maikarabelo a felletseng, o ema letsa lefatshe. Wena o bo mo tshwariseditse maintenance? No. A seng ke bile ke mo tshwarisetse maintenance. Gore the fact fela ya gore a khone go own. So that is why ke re go basaning ba bang a o product ya motho mong. A ona motho tshwantseng a o own mo bophelong. Modimo ke ena fela tshwantseng a o own. Owner ya rona ke Modimo fela, ha e motho o mong. And this story ha se hanke a thomo se bua mo podcasting. Ke tsamaile di-podcast ba te hanke ke se bua. Ke leboga Modimo for today gore ke khona go bua ka yona gore motho o khona go bolaela ntho e leng gore ke maikarabelo a hae. Ha o go ke kwishisha ke re gane rena ge re go labe re no kwa banna ba bolela gore yo go nyaka go loba ngwana o tshwarishe monna maintenance ka baka la gore ga nya ka motlhokomelo tla go motlhokomela ka re wa tsaba gore ke wa gago. Re be re nagana gore ke dipolelo fela. Ke nnete motho o tshwantse yana tlhokomele ngwana hae ntle le gore a hapelletsiwe gore a tlhokomele ngwana hae. Napila go nyakela batho go a diragalang? Ba tsena go hae like enough mma pula ne ena. Mara man hona le batho ba ba fetetseng ka kwa. Then o mong a kokota mo monyako. He ke re ka festere ke bona mongwe eme ko mora o tshwere sethunya e bile o se lebantshitse so mo hatse. Ke nako e kileng ka re mama batho ba le ba tshwere dithunya. Madi mabe ya hae na tlile le bona. He ke re ka mmona ka re papa go motso ke o le yena ona le batho bale. A re hora re nthuela na o threatena ka yona o batla go etsa. O tshoseditse pele. Yes, o tshoseditse pele. Okay, Napile la re go ba bona go tlagang? No sena nthuena re ka khona go etsa. Remember ka nako tsela rena di phone. O ka se re ke tla go le go tshwantse go golletse o bitse maisane. O mmitsa be batho ba tshwere sethunya ka montle. Ba bona ba fetsa ba tsamaile. Ke mo kileng ka thoma gore God pulled me out. Modimo ntse re inula. Ganyane go fitlhela mo motho a le mo teng today. Malwetse ona a bile a mantši sese. Ke enda pile e bile this year ke tsena sepetlele ka meningitis. Ka ba ka diagnose yo hape le ka depression. Napile ba re di tlholwa keng? Kudu meningitis ka baka la re ka tsore kgatelelo ya gopolo mafelong ka ba feletsa le yona meningitis ka baka la re tla re male ke ditlhogo tso sa tsebe ya ka irile ke kgatelelo ya mogopolo. So doctor ha tlhalosa meningitis ha e tshwane, ha e tle ka o tshwana. Ke bile le hlonolo fela gore ya ka at least ha yang affecta bo di spinal cord bo imbankeditse bo di lumbar punch ba rana all the tests. At least ba kry le gore ha se ela e tseneletseng ya gore e kang fetsa ba bang ba feletsa ba lusa menagano ba gafa ba latlhela ke ditlhaloganyo ka baka la yona. Mara ka mohau wa Modimo ke ile ka fetsa ke kreile thuso Garden City and ka feletsa e bile tlhalwanya ka e boela e ba mo ke le mo teng today. Confusion ne le ntši gore bo go sena ka mogolong gore bo ka lebana le selo wa se tlhakatlhakane go ba boima gore o kgone go dira dilo tse dintšhi ka nako e one ne setse go le boima for nna. And another thing a ke motho o fela pele ke motho a pelo e telele too much mara ne ke setse ke iphella pelo le hlonolo la ka gore ne ke sa felle batho ba bang pelo mara nna ne ke setse ke iphella pelo ke bona ka re I'm not enough. O bile wa fitla mo reng Modimo o reng o santse ke khutshi?
ke lona Gantši lebaka batho le ba na le mathata ba nagana seo. yes ke lona lebaka le le rileng la feleletsa le nketsa gore ke nagane go commita suicide mara after ke tsogile ko sepetlele ke ile ka ipotsa gore ke a tsamaya ke ya ko lefatsheng ke lo bua Yeah. le basadi le bana ba holang so ka nna ba rapiwa ba omanyiwa ba bitsiwa diaka le bana ba bo 9 years 10 years ka re ke a tswa nna bjanong ko hema ka hemela bana bale ka emela basadi bale ba ba bitsiwang baloi ka mogara di-marriage tsa bona ba e leng gore ba sutlega ka mara di-marriage tsa bona ke ilo ema ke ilo ba bolelela gore choose yourself love yourself protecta bana ba hao protect yourself before ka etsa dilo tse ding. That is why ke feditse mengwaga e mentsi ke le a single parent. It's not because of a ke batle gore nka nyalwa hape or ha ke batle gore nka ba o tshwana le basadi ba bang mara ntho e ke tshogang fela mo bophelong ke gore am I protecting my kids enough? Ka baka la gore wena o ka no ba le monna o mo ratang ya ba le ena yo o dirang bana ba gago sela wena ba go dirileng sone. Yes ke ile ka ba le molekane ra kry-a mmereko wa kontraka molekane o a tsamaya a yo robala le bana ba bo 18 years ka nako e a etsa dilo tseo my daughter last born ya ka nena le 16 years and she's got a very beautiful body so ke lebelela ngwana ka ke re monna o a se papa bana ba ka and hora hore ka mkhole ngwana wa ka mo ratang ka teng go ka etsa ke nna ke nagana ka o itse ko ke tswang ko teng hora re motho ha khona go robala le bana ba bo 18 years a ratana le nna hora re monna a ke enough hora ra ka robala le ngwana wa ka wa 16 years a mo fa tšhelete ora mmolella ro ska bolella mme wa hao a mo threatena ka mkhwena a ka khona go mo threatena ka teng ke yona ntho e leng gore ke feletse ke re no this relationship is not working for me. Yo. Okay. Re leboga modimo ka mogolong gore o file matla a go fa le botlhale ba gore o kgone go kgetha wena ka gare ga maemo ka moka. Bogolo bja modimo ka nnete re tlo no dula re botlhompha ka baka la gore o rile molao sotlegile o lwala o sena motho a nyakang go go theletša o kgonne go tlhokomela bana ba e leng gore ke ba sesiago ebile go na le bana ba bangwe gape ba e leng gore a se ba gago ba madi o phela le bona o ba tlhokomela o ka re ke ba gago o se kgone bjang seo? Ke se kgona ka gore le nna he ke hola ke ile ka tlhoka lerato le le enough and ke na le bana ba e leng gore ba nrata se ba nrata in a way my queen ya gore ke nne ke le iwane ke re modimo bana ba amphileng bona ba ba kontle o mphile bona ka baka la o itse pelo ya ka. God knows my heart. Ke na le bana ba bararo ba rapilweng ba e leng gore o mong case ya teng santsane re tsamaya o mong ibile he re ya ko sepetlele re kry-ile le gore already setsa le pregnant a le 4 months pregnant a rapile ke motho a sa mo itseng so ke bana ba ka ke ba file ke modimo. Unfortunately o mong wa teng yena e rile he re thomo ba tlisisa ra kry ile gore ena a re o rapilwe mara rape ya hae e tsamaile ka tsela gore o kopane le moshimano a ba le square so re moshimano o na le girlfriend a tla a re o mo rapile so di case tsa o tshwana le tsona tseo mo bona bana ba baka ba le tsona ke a di lebella my queen. Ke na le bo Lily Flower ke na le bo Solo Glam ke na le bana ba bantsi go go tsebile ka Lily Flower ke mmamotla gone bele nna ke bolela le wena go tseba gore Lily Flower se ngwana wa gago wa madi ka baka la gore Lily Flower o bolela ka wena ko gore a sa metse mare ge ba re ke rata motho ke sa khutshi wa e bona ka Lily Flower o rata sa khutshi ke ena re dirileng gore ke go tseba a re nna wa tseba ke nyaka gore se se mang go bolele le bomma ga ka go bia status are this is my mother my heart okay Lily o mphile lerato le leng le kileng ka re ke ntse ke le one ka re first born ya ka she's on drugs it's been 14 years now a ja di drugs re ile di rehab re lekile my queen hore a di rehab so bana ba tshwanang le bo Lily he batla mo bophelong baka ba mpha matla a hore ke ska give up on my daughter ba mpha matla a hore ke ba bontsha hore bana le sesi no matter the situation e sesi ya bona leng ka mara yona ke tsia sesi ya bona ke mo ira motlhalo wa re bona ba gone o hola mo bophelong ba ska tshwana le sesi ya bona ke ira motlhala wa hore bona ba gone tlhompha batswadi ba bona ba madi ka mkgo ba tlhomphang nna ka teng ka mkgo ba ratang nna ka teng. Lily is a flower in a very beautiful garden ke motlhatlhile ke ngwana o boikobo ke wisha ka re bana ba bantši ba ka lena a lot from her
ka ho ikokobetsa ha hae le ho ithuta ha hae ha batla ho etsa selo wa ithuta Sesimankoko. That is why o bona ka jeno ke graphic designer ya ithutileng ya ithutileng yena ka boyena. So ke ntho ke wishang hore youth e ntshi le bona bana ba baka ba leng khutlo tse nne tsa lefatshe ba ka ithuta mo yena hore bona mo circle-eng ya mama we are not a giving up team. Mo circle-eng ya mama we are a winning team. Re rata ka pa re sa rate ke nya go bona bo Solo Glam a launchitse buka ya hae ke nya go bona ba bang le bona bana le tse ding tse pila tse ba di etsang ka maphelo a bona. Aim ya ka bana ba baka my queen ke hore they mustn't give up. They must focus. Ba ska lebella tšhelete. Bana ba rona ha ba ka lebella tšhelete ba tlo re palla ka gore tšhelete e ka seno tla fela mo bona gore re tshwanetse ba yonya ka tšhelete ba irile dio tse sa tshwannang gore ba di etse. So ke ba rutella fela re nna ke be example ya maphelo a bona hore ke hodile ka tshokolo ke reipilwe go reipiwa hape ka fetsa le a prostitute because of dio tsena ba o etsa tsona wa treatiwa bad ka mo marriageing wa hao still hape no tla tsamaya o thuba malapa a otlhe a batho o ipotsa fela ra kenya ke molekane ke tla tsena ketso ke ba ruta hore be basadi e be di queen tsa ka mo go ikemela. Yes. Nke re boele lenyalong la gago o bona ka re ke eng se se dirileng gore le phutlhame ke eng se e leng gore o bo senya ka o se tlhoka go ba monno ba senya ka se tlhoka mo go wena? I was enough and my husband was enough. Ke ntwe kholo nka e buang. Marriage ya ka o thubile fela ke he motho mongwe ka bona wena o se enough. Nna ne ke le enough. Mara nka sa peletse motho mongwe gore a mpone ke le enough. Especially he motho a re ke ile ko ngakeng ngaka e mpoleletse hore wena wa ntshella mo dijong. Okay. Ke ile ko ngakeng ngaka e re wena le he nka o isa sekolong o tlo ntšhia wa tsamaya le banna ba ba. Ntho engwe le engwe it was about ngaka until ke feel hore dilo tse dinga di khonahale. Especially the day ke ile nka bitswa modidi a kitse wa ke o nyetse o le modidi ke yona ile nya etsa hore ke ipotse hore ke tlo tswa ka mo mara when the time is right ke tlo tswa ke bitswe moloi a bitswa modidi tsa hore hae a we enough he ing no a senke ke di utlwitseo mara mafoka ile ngang hita ke when my ex husband ampitsa moloi. O tseba ga botse ora go ne se o se dirang sa o se botjana le boloi? The painful part is when he was saying gonna mama how lo ena le tsere metsi ya ke tlhapileng ka ona la nka peela ka ona gore nagana o ka ro ka tlhatsa man ho utlwa dilo tsa o tshwana le di fero sa dibete le tsere metsi ya o la tlhakantsha metsi ya o la peya ka ona wa nketsetsa dijo hore ko nyale and hore ke a lebella mama ka is a God fearing woman. Mama ka o itshokolletse ene motho a tlo ba mafuka a tlhang a tlo a utlwa ko ke rato fela ke re ke medula by the floor mafuka a utlwileng ka batho ba bang Sesimankoko it was so painful ka mo marriageing o leng hore ke phela ke tshaba lo apea because of ke moloi until sa tseba re ke efe o e dirang ya ba e kaone ka re tsheka moka go ra gore o di dirishwa ke boloi. Yes. O dutse ka mengwaga me kae ka gare ga lenyalo la gago pele ga gago e tswa? Your relationship ya rona e ntse nako e telele before re tla kena ka mo lenyalong. Pele ga lenyalo dilo di be di le gabotse? Dilo ne di le right bila ke batlo bua maka. Okay. Everything changed ka mara lenyalo. Yo tse ntshi di changed ka mara lenyalo. Wa bona especially ka mara lenyalo ho ka ba le motho a bobedi. Ha ona ntho le ka ilukisang. If ba rwa lawyer and then ba ilo lata o mongwe a sa loyeng ba robala ko ho irua dilo tse tsotletse hore re yanong wena o moloi o tla sala ka mohaya kere. Ra ya go mongwe le ngora wa ke ena motho. Yes. So go sena tlhotlholetso motlhomong go tswa go batswadi go ba digaitšedi tša monna wa gago? Tlhotlheletso ena e kreya nna nka se blame batho ba bang. A ke rate go blame batho ke na le nthoela ya hore le he nka tla mo wena my queen ka o raka re lily flower ha o rate wena ka mo pelong ya ha o itse re lily flower wa o rata why should you believe me hore lily flower ha o rate o utlwa ka nna wena ha ona le yena o bona hore motho wa nrata why should nna ke tlo ba a judge ya bophelo ba hao? So nna ke re it's a choice. If na ba mo tlhotlheletsa
ke sa nyaka go pointa menwana ne le choice ya hae gore ena a re yes ke ena a kgethileng gore a utlwelele ntho e nngwe le nngwe e ntseng e le gore ne e buiwa mara tlhotlheletso ya hae yena o e kry-ile ko dingakeng a re bolele ka buka eng ko mpeuke ke bone he pulled me out ka Esther Monareng ge ke bala buka e o shetse o re nyetletse gannyane gore maemong a last thunya mo e leng gore bo tshwanetse go ba o fetile lefaseng ka ino o di mo bontšhitše ka ga semo seo ka mo bukeng ga ka ngwala ka rape a ka disclose ka rape ka mo ke disclose ka rape mo my second book ye ke mathomo yes eo ke mathomo ke yona ke tlo e launcha next year ke feditse ka yona le yona ke autobiography book ke titletse Finding My Crown Through the Heavy Storms. A reason why ke re Finding My Crown Through the Heavy Storms ke mo ke buang ka rape thomile jwang ya tsamaya jwang ka khona o thusega bjang mo letong leo and le gore ke khona o tswa bjang mo paining gore ke khona bo mosadi o ke leng yena today ke khona o ema mo pela batho ke bolele kudu ka baka la gore basadi ba sepetseng leeto la go tshwana le la gago ba bangwe bile a se ba sepele la go tshwana le la gago ba sepetse maeto a mannyane a botlhoko ba bangwe ba tšere maphelo a bona wena o sa kgona go ema wa ba o mo botse ba ema pele ga basadi ba bangwe wa bolela le bona ka ntle le go ba motlhotlheletši wa polelo o dira eng tše dingwe nna ke bereka NIT company and also ke na le foundation foundation ya ka ke focusitse thata mo a boy and a girl child gore bana ba ska tshwana le rona ba yo tlhoka dilo tsa go tlhapa ba ska tshwana le rona ba tlhoka motho ba ka bolelang le yena ba ska tshwana le rona wa kra ngwana moshimane a nkga le gwafa a tshwenya ke bana ba bang not because of a rata gore a nkge le gwafa leo so boemong bo ke le mo bona ke gore ke nya go bona ke thusa bana bao ke thusa ke bontate ba o tshwana le bo James Sithole ke na le bo ntate Vusi Keke ke na le bo ntate ba bantši o rona le ke sapota ke bontate thata wa tseba ba se bana ke sapota ke bontate ke lo ka gore o thusa le ke bo matlala ga ke sa go ga botse a go ka re thusa ke mama ya ka re o biletse commission ya matanga wena ya ba ke bona bontate ba nke menokeng yes le gona no re na le ntlo e tshileng ko bo friend ya ngwana ka ke bona bontate ba emang le rona gore khona o thusa the family a kina a mansion house but with my small house and the back rooms I managed to accommodate that family ke mme le ntate le ngwana bona le ditloholo tse pedi as we speak right now ke dula le bona ko ntlong ai pele ga go ke a itshaba yo ona le pele nngwe a ke tsebe e fela modimo go keletse ka moka tšudunya ka ngo di kgopela ka leine la gagwe a go fetsona go gontše amen go batho ba ileng gore ba nyaka go thuša gore gone o thuša batho ba bang go ba bana ba bang le ko foundationeng ya gago ba humana mokae o gona gore kgokaganyo tša le gago yes ko Facebook ba ka nkra ka Esther Monareng a ke tsi funa le bo Esther Monareng ba bang mare ba ka checka Esther Monareng wa mama Lili ba tla nkreya okay and then ke na le my Instagram le yona ke Esther Monareng and also ba ka nkra mo phone nyaka ba fela ke na lo ba le mathata a batho ba o krang ba romela dilo tse tswileng tseleng mo la nna re batla thuso ke la bona ke 066 237 7995 even though ba bang ba etsia ba e berekisa bohlaswa ka robetse ka bo 2 ya fru motho a romela dilo tse sa di letela phone gore ke pick up a phone ke dilo tse tswileng mo tseleng ene re bo mme ba maikarabelo ka nako eo so ne ke gopela fela go ba reetsi gore ba tlhomphe dinomoro tse re ba fang tsona buka ye dinomoro tse fetsang go fana ka tsona le gore go hwetša kae go social media ke mo ileng gore ba ka humana gona ge ba nyaka dibuka tša gago ka moka ba ka nkreya mo teng o Sister Monareng ai wa tseba o mpiditše queen ke fela ke kuša gabotse gore wena ka bo wena o kgošigadi gore o kgošigadi ke boletse gore modimo go okeletse ke kgopela go bolela gape tše ka moka o di tlhokang o di kgopela ka leina la gago a go fe tsona ba ka moka ba go kwisitseng bohloko ba fe modimo ke ba file modimo that is why buka ya ka re he pulled me out when I was drowning in a deep dark hole I was alone mara modimo a kenya letsogo la hae a nkinola a re bona wena wa ka that is why today I'm standing here
sorry, I'm sitting here smiling is because of he pulled me out. ya bele gore smile sa gona ne gore o miemela ka rasang ka wa gushi ba botlhoko e fela ke rata gore o kgona go bolela le basadi ba bangwe le bona ba dira gore ba ska ba ke gore se se ba kushitseng botlhoko e ska ba mafello a maphelo a bona ba tsebe gore le bona ba ka tswa ge ba ka itshepela go ye go dimodimo batho ba sa go theletse batho ka gae ba sa go fetsebe batho ba go tshega dilo tse ka moka di diragala e fela o yemi o mosadi gare ga basadi le kgono e bile o kgona go go tshele bana ba e leng gore a se ba ga go ba madi nna ke a go tlhompha nna ke a leboga sesi modimo a mpolokele wena o dule ntse o le the queen of the queens o be the queen mother to all of us because le wena modimo o khethile a na le morero ka bophelo ba gago ke a leboga yo ska tlo re le jar se pele go botse ba e leng gore le bogetse letšatšeng le kgone le la botlhano ra ipsina go taba ya ka le Mangoko baby wo mosadi ke mosadi gare ga basadi o sepetse leeto le boima e fela o sa eme a re nna ke tlo botsa basadi ba bangwe gore bona go a kgonega gore o ka ema wa tswela pele ka bophelo ka morago ga maemo ka moka a e leng gore o ikhweditse o le mo go ona nna ke Mangoko baby go fitlhela re kopana gape la botlhano le letlang tata